semana? ¿Practicaron el sonido de los animales? ¿Se los aprendieron? Bueno, hoy vamos a practicar otros sonidos que son los sonidos de los medios de transporte, como por ejemplo del auto. ¿Cómo hace el auto? Pip, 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 pip. Ahora, inténtalo tú. Run, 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 run. Iu, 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 iu. Pip, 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 pip. Chucu, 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 chu. Bú, bú. Nino, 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 nino. Toco, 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 toco.